cosas que compro por internet. Y esto es algo muy bonito porque es para este increíble teclado que ya lo vamos a abrir. Vamos a hacer ese unboxing bonito y bello. Vamos a ver, porque pedí unas keycaps de la misma marca de Redragon. Son las Scar. Vamos a ver qué tal son, qué tal salen y de qué color son. Pues yo ya me sé el color. Es un color bello y bonito, que me encantan las tonalidades rojas, entonces pedí un rosado. La caja está bonita. ¿Para qué? No puedo negar de que la caja está muy bonita. Haré esto rápido, así, Por acá. Y las, se alcanzan a notar, Redragon Scarab.